Inungambi. Inungambi. Nurao ibinaka. Pakang oiba ayaka. Lamle lamdam mashina. Kulam toina kauriba. Kari thau lebano ishano. Loyumba. Lamdam se Chingu magi masai kol ne. Chingu mani yat pi balam le ne. Nura oibi ayhaka. Pakang oiba nahaka. Chingu mana saithahan bibane. Nura oibina kolo yawa amata pauhangjagi loyumba. Kari yawano. Chingoina ro ishano. Wanglen khuding mikup khuding yawa pauhangninge nafamda. Ishano. Kari gi lokthuk lakoi lebano. Chingna parei thangmano. Yawa phige senglo ni ishano. Nuza oibi mapokpu pakhang thamoi nungda thangdu nungum thambigadra. Taibang khongchatna loidringai. Nura oibi nakpu. Tambo oibi famdagi. Wanglen mikup amata. Ai taro sing chalage thorang pummaloi Nura ka yeliba tambo. Kanano. Yawa pigai semai. Leyumba. Nuza ipamda chingoi neramba yawado. Samu mangda lepliba yikna tingkhang mahakpu. Sayeng pambunga naba karigi ngamde. Tamba oina poklaga. Nura oibi isunglangi. Pakhang thauna phudok. Ningol oibi isunglangi. Tamba nipa thokpada ningol kaidung pham oizege.